Hallelujah, kuv tus Tswv Yexus, lub sij hawm no muab koj cov ntshav dawb huv coj los ntxuav koj cov me ntxhais me tub ntawm no kom dawb huv rau koj. Es cia koj tus Ntsuj Plig dawb huv los nrog peb nyob los txhawb peb lub zog kom peb txawj to taub txog txoj kev mus tshaj tawm txoj moo zoo ntawm no. Tswv Yexus, es kuv ua tsaug koj, koj zoo kawg nkaus, koj foom koj hmoov rau txhua txhua tus sab ntsuj sab plig lub cev no kom tau txais txoj kev thaj yeeb. Koj nplig sawv daws lub siab Vajtswv, Tswv Yexus, es foom koj hmoov rau peb kom peb yog koj ib co me nyuam uas zoo kawg nkaus, txawj hlub koj, txawj ua haum koj siab thiab txawj xav li koj xav thiab txawj coj li koj coj ntag Vajtswv. Tswv Yexus, koj yeej qhia tseg nyob koj txoj lus tias kom peb yuav tsum hlub peb cov yeeb ncuab thiab thov Vajtswv rau cov neeg tsim txom peb Vajtswv. Qhov zaum peb ntsib tej kev nyuaj peb tsis nco qab txog tej no, es thov koj zam txim rau peb, koj foom koj hmoov rau peb kom peb nco ntsoov hlub peb cov yeeb ncuab, thov Vajtswv pab rau cov neeg tsim txom peb. Es kuv ua tsaug koj Tswv Yexus, peb yuav los kawm txog qhov mus tshaj tawm txoj moo zoo ntawm cov lus uas koj tau cob qhia koj cov thwj tim ntawm no. Es cia koj tus Ntsuj Plig dawb huv qhib yus lub siab pub kom yus txawj to taub thiab pab rau peb sawv daws cov kawm no los kom yuav pab tau lawv nkag siab lawv to taub thiab. Es kuv ua tsaug koj thiab tuav Tswv Yexus Khetos lub npe txwv txhua tus ntsuj plig cuav dab tuag ntxwg nyoog, tsis muaj feem los nyiag Vajtswv txoj lus ntawm ib tug twg mus. Thaum peb los mloog lawm koj tus Ntsuj Plig dawb huv yuav ua hauj lwm koj txoj lus rau hauv peb txhua tus ntawm no. Los hauv Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen. Peb los kawm txog ntawm no lub ntsiab lus hais tias mus tshaj tawm txoj moo zoo. Ces nyob rau hauv no peb kev kawm txog kev mus tshaj tawm txoj moo zoo rau lwm tus uas tsis tau paub txog txoj kev cawm dim. Cov lawv tsis tau paub Vajtswv, ho muaj ib co lawv paub Vajtswv lawm, ces nej yuav mus qhia txog yug dua tshiab hauv Vajtswv tus Ntsuj Plig zoo li cas, li cas nej yuav piav nej lub neej tej no. Ces ntawd peb los kawm qhov Tswv Yexus tham es seb nws hais txog dab tsi yom. Ces 12 tug thwj tim tes hauj lwm no na, ces kuv muab breakdown ua peb theem yom, ua peb, peb nco ntsoov. Qhov no mas Tswv Yexus muab ib qho qauv rau peb kawm xwb os. Peb kawm es peb pom tias o nws cov thwj tim mus hauj lwm li cas, Vajtswv nrog lawv, Vajtswv pab lawv xwb no na. Tab sis mas tsis suav tau tias kom peb yuav tsum ua kiag li ntawm no mus es tsis tham nqa ub nqa no yom, ces nws tsis yog li ntawd no. Ces peb saib nyob rau Mathais tshooj 10 nqe 5 txog nqe 10. Nqe 5, Yexus txib 12 tug thwj tim mus thiab nws qhia rau lawv hais tias, nej tsis txhob mus rau hauv lwm haiv neeg, thiab tsis txhob mus hauv cov Xamalis tej nroog. Xamalis no mas nws yog lwm haiv neeg na yom, mas txhob maj mus rau cov ntawd ua ntej no. Nqe 6, tiam sis nej cia li mus nrhiav cov yaj uas ploj lawm uas yog haiv neeg Yixayees no, mus nrhiav haiv neeg Yixayees ua ntej no. Nej cia li mus qhia hais tias Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej twb los ze lawm. Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no nws yog Tswv Yexus. Tswv Yexus yog lub ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus yog Vajtswv, ces nws los qhia txog kom neeg paub txog ntuj ceeb tsheej zoo li cas no na. Ces yog thaum nej pom qhov tias ntuj ceeb tsheej los ze lawm no ces nej ib co yuav xav tias ua es ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg, tab sis nws yog Tswv Yexus ntag no na. Amen. Rau nws los saum ntuj ceeb tsheej los, thiab nws yog lub ntuj ceeb tsheej, nws yog tus cawm seej, nws yog cawm tib neeg thiab pab kom tib neeg tau txoj sia ntag no na. Ces xav txhais me ntsis no kom nej cov laus nej los nyeem los nej thiaj nkag siab thiab thiaj pab tau nej. Nqe 8, cia li mus kho tej neeg muaj mob kom zoo, tsa cov tib neeg uas tuag lawm sawv rov qab los, kho cov tib neeg mob ruas kom zoo thiab ntiab dab tawm. Nej tau txais dawb dawb li cas nej cia li pub dawb dawb li ntawd rau lwm tus no na. Ces txhais tau tias yog koj thiab kuv peb mus tshaj tawm txoj moo zoo, peb thov Vajtswv tib neeg es lawv zoo mob zoo nkeeg tej ntawd los peb txhob hais rau lawv tias o yog kuv thov Vajtswv rau koj mas koj tsum tau muab ib qho nyiaj lauj no na. Peb ua peb khom tsis tau nqi no rau ib tug neeg twg no na. Thiab peb hais tsis tau rau lawv tias koj yuav tsum muab ib qho nyiaj los uas daws koj tej kev txhaum mas Vajtswv thiaj zam txim rau koj, peb thiaj thov tau Vajtswv rau koj, peb siv tsis tau cov lus no no na. Cov no yog dab txij li lus xwb rau qhov Tswv Yexus tsis hais cov lus ntawd no na. Mas yog vim cas Tswv Yexus tias peb tau dawb ces kom peb pub dawb rau lwm tus, pab lwm tus dawb dawb xwb, rau qhov lub hwj chim no yog Tswv Yexus xwb os. Ces peb sawv cev ntawm Tswv Yexus peb ua ces Tswv Yexus tso cai ces peb ua ces tshwm sim xwb no na. Nws tsis zoo tom Vaj Lug Kub qub es thaum haiv neeg Yixayees lawv tua tsiaj theej txhoj mas cov pej xeem yuav tsum nqa nyiaj tuaj lossis nqa tsiaj tuaj tua, coj tuaj ces cov pov thawj hlob yog cov yuav muab cov tsiaj lossis cov nyiaj no fij rau Vajtswv los daws lawv cov kev txhaum no na. Tab sis thaum Tswv Yexus los ua tiav lawm mas tsis muaj cov no lawm no na cov ntseeg. Yeej muaj tom Vaj Lug Kub qub tod yeej muaj tab sis tsim tom phau tshwm sim uas Tswv Yexus pib tais dej num tsis muaj lawm no na. Rau qhov yog peb siv Vajtswv lub hwj chim, Tswv Yexus lub hwj chim los peb siv Tswv Yexus cov ntshav los zam tib neeg tej kev txhaum thiab los ua ntxhua kom lawv huv thiab siv Tswv Yexus lub hwj chim los ntiab dab kho mob lawm no na. Ces yog tias nej yuav mus siv li ntawd no mas nej yuav tsum rov qab tua tsiaj, nej yuav tsum rov qab ua raws li tod xwb mas thiaj yog. Tab sis yog nej tseem los siv Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus cov ntshav los zam lawv tej kev txhaum thiab no ces qhov no yuam kev lawm no na. Ces txhob ua, yog nej leej twg tau ua los txhob ua, lossis mus qhia lawv tias o yog peb thov Tswv rau nej zoo mas nej tau pab me ntsis nqi roj sis pab nyiaj rau peb. Txhob siv cov lus no, yog leej twg siv ntau Ntxwg Nyoog nkag tiag tiag os. Twb muaj ib co Ntxwg Nyoog nkag vim lawv siv li ntawd na. Yus pab dawb dawb rau lawv xwb, ces Vajtswv yuav tshoov lawv lub siab lawv hlub yus. Yog yus mus thov Tswv rau lawv zej lawv zos lwm qhov na, Vajtswv txawj tshoov lawv tej siab es lawv muab lawv lub siab dawb paug pub rau yus noj, pub rau yus haus, yus sam roj, qhov ntawd tsis txhaum os. Qhov ntawd tsis txhaum na. Tab sis qhov yog yus cia mus hais ua ntej tias peb thov Tswv rau koj mas koj yuav tsum muab qhov nyiaj li no li no los fiv lauj mas Vajtswv thiaj pab lauj, lossis koj tsum muab nyiaj no mas Vajtswv thiaj zam txim rau koj lauj no ces qhov no qhov txhaum no. Cais kom meej meej li no na. Es nej thiaj tsis yuam kev thiab. Ces nyob rau nqe 9, nej tsis txhob nqa kub nqa nyiaj lossis tooj liab rau hauv nej tej hnab rau nyiaj. Nqe 10, nej tsis txhob khuam hnab thoob puab, tsis txhob nqa dua ib lub tsho hloov mus hloov lossis nqa khaub ncaws hloov tej ntawd no mas, tsis txhob nqa khau lossis pas nrig, rau qhov tus tub zog yeej tsim nyog tau txais tej uas nws cheem tsum no. Txhais tau tias nej txhob npaj nyiaj txiag lossis txhua yam hais tias peb yuav tsum muaj nyiaj, peb tsum npaj nyiaj npaum no, khaub ncaws hnav li no mus mas peb thiaj mus tau, yog tsis muaj tej no peb yeej mus tsis tau. Yog ua li ntawd ces lawv tsis cia siab rau Vajtswv lub chim lawm ces lawv yuav npaj kom tau tej ntawd ces lawv yuav qeeb lawm. Tab sis thaum Vajtswv hais rau lawv tias mus ces cia li mus xwb, lawv npaj tsis tau txhij los Vajtswv yuav mus ua ib co neeg nyob tod hlub lawv, pab lawv noj lawv haus no mas yog, es yuav tab ncuab lawv ntag no, txhais li no no. Ces yog ntawd mas nws thiaj kom lawv txhob nqa no na. Ces yog ntawd qhov tias txhob nqa ces yog txwv tsis pub nqa cov khoom mus no na. Tab sis peb tiam neej no peb yeej nqa tau no na, qhia nej os, peb yeej tsis muaj ib thooj nyiaj peb tos, peb muaj ib thooj nyiaj peb mam mus tshaj tawm txoj moo zoo ces peb yeej khwv tsis tau ib thooj nyiaj yuav mus na. Tab sis peb tsis muaj txawm peem los peb cia li nqis tes mus ntag, tsuas peb muaj nyiaj yuav daim pib nyiaj hoom xwb mus ntag. Tej thaum koj tsis muaj nyiaj yuav pib nyiaj hoom los koj txaus siab mus koj thov Tswv los ces thaum koj hais tias koj yuav mus ces Vajtswv cia ua tib neeg muab nyiaj rau koj yuav pib nyiaj hoom koj mus los yeej tau thiab no na, nws ua tau li no. Tab sis yog peb mus kev deb no ces peb yuav tsum tau npaj khaub ncaws hnav lossis tej khoom me ntsis txog ntawm peb, tab sis lub ntsiab lus loj tshaj plaws tias Vajtswv yuav pab cuam koj mus ntag. Koj yuav mus poob rau ib thaj chaw twg Vajtswv nrhiav ib co tib neeg tuaj hlub koj, tuaj pab koj, nrhiav chaw koj noj, nrhiav chaw koj pw koj noj haus ntawd ntag, Vajtswv yuav pab cuam cov no no na. Ces cais kom meej meej rau nej, yog nej mus ces nej npaj tau no mas txhob txhawj qhov yus muaj ib thooj nyiaj mam mus. Tab sis yus muaj li cas ces txaus siab mus ces Vajtswv mam ntxiv los no mas lub ntsiab lus yog ntawd no na. Ces qhov number ib, nqa kub nqa nyiaj nqa tooj liab rau hauv koj lub hnab, hnab thoob puab, txhob nqa khaub ncaws hloov, khau lossis pas nrig. Ces qhov no qhov kuv sau xwb. Yexus txwv tsis pub nws cov thwj tim coj tej khoom noj lossis siv. Yexus xav kom cov thwj tim ntseeg hais tias Vajtswv yuav muab rau lawv ib yam li yav dhau los Vajtswv tau pab haiv neeg Yixalayees no na. Ces thaum Vajtswv coj lawv tawm nram teb chaws Iziv los mas lawv nqa yam twg tab sis puas tsuaj tag ces lawv yeej tsis muaj noj tsis muaj hnav, lawv nyias hnav nyias cev khaub ncaws xwb los lawv ib leeg txhais khau los lawv cov khau Vajtswv tsom kwm mas yeej tsis ntuag li no. Tej tsoos tsho los yeej tsis qub tsis piam tsis ua cas li vim Vajtswv lub chim yug lawv lawm no na. Ces nws thiaj xav kom nws cov thwj tim rov qab pom lub hwj chim miracle ntawd tias, ua, thaum peb haiv neeg Yixalayees khiav txom nyem ntsuav li no, peb twb tsis muaj ris tsho hnav, ib leeg ib ce ib txhais khau xwb los twb tsis ntuag li. Yog ntawd mas Vajtswv pab peb tej no los ces kom lawv txoj kev ntseeg loj no na. Txuas ntxiv mus, Yexus xav kom cov thwj tim muaj kev ntseeg thiab pom Vajtswv lub hwj chim nrog lawv rau thaum lawv tsis muaj ib yam dab tsi nrog lawv los Vajtswv tseem nrog lawv thiab ua rau lwm tus pub lawv tau noj thiab tau chaw pw no. Cov no muaj tseeb os. Xwb wb mus mas yeej nyuaj kawg nkaus li, xav tias yuav ua li cas tab sis thaum wb mus Vajtswv yeej txawj nrhiav ib co tib neeg hlub wb, hais lus zoo rau wb, cia li pab wb nrhiav chaw wb pw, nrhiav chaw wb noj li no na. Peb yeej tsis tau sib paub dua li os, tsis tau sib pom li na, tsuas nyob hauv Zoom no thiab tham maiv me ntsis tej ntawd xwb, tab sis lawv yeej txaus siab txais tos wb li no, ok. Ces wb xav txhawb nej lub zog thiab mus los yeej nyuaj, tab sis mas zoo nkaus Vajtswv lub hwj chim miracle ntawd cia li nrog yus, ces txhua yam yus mus nws cov yeej nyuaj ntawd Vajtswv cia muab hloov ua zoo tag nrho li lawm no na. Ces peb los saib txuas ntxiv ntawm no yom, qhov no qhov los txhawb pab hais tias yog vim li cas Tswv Yexus ho txwv li ntawd. Vim rau haiv neeg Yixalayees no ib txwm Vajtswv yeej pab rau lawv tu ncua tsis muaj noj muaj haus, lawv khiav no tawm teb chaws ntawd no na. Ces Tswv Yexus xav kom cov thwj tim rov qab pom lub hwj chim ntawd ib zaug ntxiv kom lawv txoj kev ntseeg loj no mas. Ces nyob rau Kev Cai tshooj 8 nqe 3, tshooj 8 nqe 3 thiab nqe 4. Nws cia nej tshaib es nws mam li muab cov ma nas uas nej thiab nej cov yawg koob tsis tau noj dua rau nej noj. Nws ua li ntawd twb yog nws qhia kom nej paub hais tias neeg tsis yog yuav ciaj sia los ntawm zaub mov xwb, tiam sis yog los ntawm txhua lo lus uas tawm hauv tus Tswv lub qhov ncauj los no na. Ces tsis txhais tau tias yuav tsum muaj zaub muaj mov mas yus thiaj tsis tuag xwb, tab sis thaum Vajtswv hais li cas Vajtswv lub qhov ncauj ces nws tshwm li ntawd no na. Ces koj pom thaum lawv los lawv tsis muaj noj muaj haus tsis muaj dej haus, tab sis mas Vajtswv qhia Mauxes tias koj cia li tsoo lub pob zeb ntawd ces dej tawm los, ces tsoo dej tawm los cia tau dej haus li no na. Thaum lawv tsis tau mov noj lawv tshaib plab kawg nkaus mas lawv yws cem cuag tsi, tab sis mas Vajtswv hais tias nej txhob txhawj, kuv yuav pub rau nej noj, tab sis mas kom nej tsis txhob noj tag ces tas ntawd txhob khaws cia thiab no. Ces Vajtswv cia li ua rau tej mov poob saum ntuj los sis cov w tej poob no ces lawv cia li khaws tau noj li no na. Ces Vajtswv ua tau txhua yam no na. Ces tom ntej no peb yuav poob rau kev tshaib kev nqhis os, mas nej nco ntsoov txhob yws na, kav tsij ua Vajtswv tsaug, qhuas Vajtswv, thov Vajtswv, thov Vajtswv ces tej zaum Vajtswv yuav ua tej yam miracle es nqaij mov cia li nyob kiag ntawd rau nej los tau li no na. Nej yuav rov qab tshwm cov no tuaj rau sawv daws os. Ces Vajtswv ua tau li cas lawm ces niaj hnub no Vajtswv yeej ua tau li ntawd no mas es yuav tsum cia siab li no na. Amen. Yuav tsum txoj kev ntseeg, yus tsis ntseeg los tau lam ua ces tej zaum tsis tau tsis pom li na. Ces peb los saib rau ntawm nqe uas ntawm no yog nqe 4 tias lub sij hawm 40 xyoo ntawd nej tej tsoos tsho yeej tsis ntuag thiab nej tej ko taw yeej tsis o hlo li na. Lawv khiav los mus tab sis lawv ko taw mas tsis mob hlo li no na. Vajtswv tsom kwm. Li puag ta kuv hais nej txhob quaj, Vajtswv hloov kom nej hluas nej ntxim hlub tuaj na, cia siab rau Vajtswv na. Es pheej quaj tsis cia Ntxwg Nyoog tau chaw luag. Kev mus tshaj tawm rau lwm haiv neeg yog lawv vim ntsej, vim ntsej no mas ib yam li lawv tsis txais tos na, ces peb los tham txog qhov mus tshaj tawm rau lwm haiv neeg es lawv tsis txais tos los. Ib yam li tias thaum peb mus tshaj tawm txoj moo zoo es yog lwm haiv neeg uas lawv tsis tau ntseeg Vajtswv ntawd lawv tsis kam los txais tos Vajtswv txoj moo zoo ntawd lossis cov neeg uas twb yug dua, twb ntseeg Vajtswv mas yog es lawv twb ua kev cai raus dej lawv tsis to taub txog Vajtswv tus Ntsuj Plig, Vajtswv hluav taws lub hwj chim ntawd, peb mus qhia lawv, lawv tsis txais tos peb no na. Nws tham ob seem zoo li no na. Yuav pom tab nws tias nej tsum xub mus rau cov haiv neeg Yixalayees ua ntej tas mam mus lwm haiv neeg thiab no na. Ces ntawd mus qhia cov neeg uas lawv twb tias lawv paub Vajtswv tab sis lawv twb ua tsis tau tiav na, qhia cov ntawd tag ces mam mus qhia rau cov tsis paub Vajtswv hlo li os no na. Rau Tswv Yexus xav kom cov niag ua kev cai raus dej ntawd los lawv muaj feem dim thiab no na. Rau qhov ib co lawv ua yuam kev tas thiab lawv tsis paub lawv kev ntseeg na. Ces yog ntawd peb los saib nyob rau hauv Mathais tshooj 10 nqe 11 txog nqe 14 os. Qhov no mas mus rau lwm haiv neeg lawm na. Ces nqe 11, thaum nej mus txog rau hauv ib lub nroog lossis ib lub zos twg, nej mus nrhiav ib tug neeg uas tsim nyog thiab mus so rau hauv nws tsev mus txog rau thaum nej tawm ntawd mus no na. Ces yog koj mus mas yuav tsum muaj ib yim neeg lawv kam txais tos koj os, ces koj mus nyob nws lub tsev mus pw hauv, thaum koj ua Vajtswv tes hauj lwm tag lawm ces koj mam tawm ntawm lub tsev ntawd mus no na. Ces txuas ntxiv mus nqe 12, thaum nej mus rau hauv leej twg tsev, nej yuav tsum hais tias thov Vajtswv pub kev nyab xeeb rau nej no na. Kev nyab xeeb no mas ib yam li nws txhais tias no txoj kev thaj yeeb nrog nej nyob no na. Rau qhov Tswv Yexus, yog nej kam txais peb ces Tswv Yexus lub hwj chim los nrog nej nyob lawm ces nej yuav tau txoj kev thaj yeeb ntag no na. Ces thaum yus hais tias thov Vajtswv pub kev thaj yeeb rau nej no ces thaum yus hais ces Vajtswv lub hwj chim nrog yus qhov ncauj ces lawv cia tau txais no na. Nqe 13, yog tsev neeg ntawd tos txais nej, cia li tso nej tej kev nyab xeeb nrog lawv nyob, tiam sis yog lawv tsis tos txais nej ces nej tej kev nyab xeeb ntawd rov los rau ntawm nej, txhais tau tias yog yim neeg ntawd txais tos koj no ces txoj kev thaj yeeb ntawd mus rau hauv lawv os, rau qhov Vajtswv, koj sawv cev ntawm Tswv Yexus mus na. Tab sis yog lawv tsis txais tos koj no ces lub hwj chim ntawd rov qab los hauv yus, yog nrog yus tawm lawm xwb no na. Rau peb cov peb mus ua Vajtswv hauj lwm mas Vajtswv hwj chim nrog peb os. Ces yog tsev neeg twg lawv txais tos peb mus pw lawv vaj lawv tsev thiab mus nrog lawv nyob ces Vajtswv hwj chim los hauj lwm cov neeg ntawd no na. Ho yog lawv tsis txais tos ces peb tawm ces Vajtswv hwj chim tawm nrog peb xwb ces Vajtswv lub hwj chim tsis hauj lwm rau lawv ntag no na. Ces nyob rau nqe 14, yog tsev neeg twg lossis lub nroog twg tsis tos txais nej lossis tsis mloog nej tej lus qhia, ces thaum nej tawm mus nej cia li nchos tej hmoov av uas lo nej ko taw pov tseg no. Yog peb mam los tham qhov nchos hmoov av ntawm ko taw no pov tseg nws yog dab tsi no. Kuj tsis yog tias thaum koj yuav tawm koj muab koj ko taw nchos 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 av, koj ua li no, nws tsis yog qhov no, kuj yog ib lo lus ib qho paj lug thiab xwb no na. Ces nyob rau hauv no hais tias, number ib, tsis txais tos txoj moo zoo, qhov message tsis tsim nyog tau txais koob hmoov ntawm nej no na. Yog lawv tsis kam txais tos peb mus qhia txoj moo zoo qhov tseeb rau lawv ces lawv yeej tsis tsim nyog txais qhov koob hmoov kws Vajtswv yuav foom koob hmoov yuav blessing rau lawv lub neej thiab lawv lub vaj lub tsev lawv pawg ntseeg ntawd ntag no, lawv tsis tau txais cov ntawd li ntag os no na. Nqe ob, nej cia li nchos hmoov av, lawv tsis tsim nyog yog los ua haiv neeg no. Nchos hmoov av tawm ces txhais tau tias yog li ntawd mas lawv tsis tsim nyog los ua Vajtswv haiv neeg, rau qhov peb nkag lub qhov rooj haiv neeg Yixalayees xwb os. Peb nkag lub qhov rooj ntawm txoj moo zoo uas Tswv Yexus cov thwj tim ntawd los ua Vajtswv haiv neeg lawm no. Ces yog cov neeg uas nws tsis kam txais tos ces nws yeej tsis muaj feem los ua Vajtswv haiv neeg Yixalayees li no mas. Rau haiv neeg Yixalayees no mas nws yog Vajtswv haiv neeg no, haiv neeg Yixalayees no mas nws yog Vajtswv haiv neeg. Ces Vajtswv yuav xaiv lwm haiv neeg coj los xyaw rau Vajtswv haiv neeg ntawd los ua ib haiv neeg lawm ntag no na. Ces txhais tias nchos hmoov av no ces txhais tau tias nws tsis tsim nyog ua Vajtswv haiv neeg lawm no mas. Rau qhov nws yeej tsis txais tos qhov tseeb no mas, ces nws yeej tsis tau Vajtswv haiv neeg lawm. Ces yog no peb yog Hmoob mas thiaj tias tuag los uas yog uas dab, ciaj los yog dab no, ces lawv thiaj xa rau tom dab xwb no. Ces cov uas nws los txais yuav txoj moo zoo los ntseeg Vajtswv no ces tus dab no tsis muaj cai qhuab yuam nws ces nws muaj feem nkag ntuj ceeb tsheej ua Vajtswv haiv neeg no na, txhais no na. Nchos hmoov av na, ces txhais ntawd no na. Tsis yog tias thaum nej mus tas nej tawm nej nchos nchos hmoov av nej hais lus, tsis yog li ntawd, txhob ua li ntawd. Yus hais lawv, lawv tsis kam txais tos ces yus tawm twj ywm ntawm lawv lub zos ces lawv yeej tsis tau txais qhov koob hmoov ntawd li no xwb mas. Number peb, tsev neeg twg txais nej mus so rau hauv nws tsev, ces yog lawv txais yuav txoj moo zoo. Yog nej yuav tawm mus ces hais txoj kev thaj yeeb nrog nej nyob no, shalom no na, shalom no na. Ces yog txoj kev thaj yeeb, muaj txoj kev thaj yeeb. Ces tias nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 6, tsis txhob muab yam uas dawb huv rau dev, nyob tsam dev tig los tom nej. Tsis txhob muab tej hlaws pov rau npua hauv ntej, nyob tsam npua muab tsuj no. Ces peb los txhais dev yog dab tsi os? Dev yog cov neeg phem na. Txhob pub txoj koob hmoov zoo rau tus tsis txais yuav, tsam lawv sawv tawm tsam nej no na. Ces piv xam tias lawv zoo li cov niag dev xwb na. Ces yog ntawd ces niag neeg phem xwb na. Ces koj mus muab qhov tseeb tseeb rau lawv, koj qhia lawv, koj thov Tswv rau koj pab kom lawv dim nram dab nyoog los lawv tseem fooj koj, lawv tseem tsim txom koj, tseem ua phem rau koj, koj tsis thov zoo nyob lub sij hawm ntawd. Ces yog thaum koj pib mus hais tias koj yog ib tug ntseeg, koj tshaj tawm txoj moo zoo qhia txog Vajtswv pab lawv, lawv tsawm lawv tsis pub koj nkag ces tawm twj ywm xwb, lawv yeej tsis tau txais dab tsi hlo li lawm ntag. Lawv lub zej lub zos, lawv tsev neeg ntawd mas yeej raug Ntxwg Nyoog tsim txom ua kom lawv sab kiag ntag os no. Rau Tswv Yexus tuaj mas tuaj cawm kom lawv dim ntawm Ntxwg Nyoog xwb os no. Ces lawv zoo li cov niag dev xwb no na. Peb Hmoob mas peb paub qhov dev zoo heev os cov laus na. Yog leej twg phem tsis mloog lus mas lawv tias niag ntawd niag dev xwb os no na. Hais ces nws nkaus tej dev nws tsis hnov li os no na. Ces ntawd haiv neeg Yixalayees mas lawv nyiam siv lo lus dev no no na, cov niag neeg phem tsis mloog lus na, uas nim no tsis yuav twg hais nws ua ywj nws siab xwb, nyiam nyaum phem phem ces lawv siv lo lus dev no na. Ces qhov number ob npua na, npua txhav dab tsi? Npua yog neeg txhaum na, tsis huv na. Tsis huv ces thiaj ua txhaum no na. Npua yog dab tsi? Yog niag tsis huv na, niag neeg tsis huv na, txhaum na. Npua tsis huv, pom npua puas huv, npua qias qias neeg npua noj av xwb yog. Ces yog npua ces nws sawv cev txog neeg, neeg no tsis huv na yog, tsis huv na. Neeg tsis huv no ces nws ua txhaum no, nws muaj kev txhaum na, muaj kev txhaum nyob hauv, dab nyob hauv na. Ces nws muaj kev txhaum ntau ntau nyob rau hauv lawm ces nws thiaj zoo li tus npua lawm no. Ces koj yuav mus pab nws, koj yuav muab Vajtswv lub chim mus cawm nws los nws saib tej ntawd tsis muaj nuj nqis no. Nej pom li no peb cov Hmoob mas zoo nkaus li niag npua xwb tiag. Koj twb thov Vajtswv nws, nws twb zoo los nws tsis ris siab, rov qab mus ua kev txhaum thiab ces nws zoo no xwb. Ces koj muab pov haum rau nws, nws twb tsis paub tias lub no pov haum zoo kawg nkaus, txhob pub plam, tab sis nws muab tsuj xwb, muab tsuj txhais tau tias nws saib Vajtswv tsis muaj nuj nqis, nws saib txhua yam Vajtswv pab nws tsis muaj nuj nqis, ces nws tseem sawv tawm tsam yus thiab tawm tsam yus tus Vajtswv thiab no na. Ces cov niag npua zoo li ntawd no ces koj tsis tas muab pov haum rau nws li, nws yeej tsis paub tias pov haum ces nws muab tsuj xwb. Nws zoo li no na. Ces lawv saib Vajtswv lub hwj chim tsis muaj nuj nqis no. Yog lawv saib tsis taus koj, lawv tsis txais yuav qhov tseeb ces lawv saib tsis taus Vajtswv ntag. Rau koj mus koj yuav mus thov Vajtswv, peb nyob saud tias mus ntiab dab kho mob ne yog peb yog, tsa cov neeg tuag lawv kom lawv ciaj sawv rov qab los ntag no, cov neeg uas tuag ntawm sab ntsuj plig kom lawv sawv los tau txoj sia ntag no na. Mus kho cov niag muaj mob muaj nkeeg raug dab khi li muaj ceg tawv ntawd ntag no, tab sis lawv tseem tsis kam ces nws cia nws txoj kev txhaum khi nws xwb ntag no. Nws tsis tsim nyog yuav Vajtswv txoj koob hmoov ntawd los pab nws no. Ces Xaulus, Vajtswv yuav muab txoj kev txiav txim tso rau txhua tus tsis ntseeg txoj moo zoo thiab tsis hloov siab los txais yuav qhov tseeb no. Ces yog ntawd nqi 15 no thiaj yog nqi kawg nyob rau tom Mathais tshooj 5 los txog nqi 15 os, ces Tswv Yexus thiaj hloov cov lus na. Nej pom nqi 15 no Tswv Yexus hloov lus os. Nws hais cas? Mathais tshooj 10 nqi 15, kuv qhia tseeb rau nej hais tias thaum txog hnub txiav txim, Vajtswv tseem yuav rau txim rau lub nroog ntawd hnyav dua li thaum nws rau txim rau lub nroog Xadoos thiab lub nroog Kaumaulas no. Amen. Ces yog ntawd mas thaum ub mas Vajtswv rau txim cov nroog ntawm no, tab sis lwm hnub ces Vajtswv rau txim rau txhua tus tib neeg uas tsis kam txais yuav txoj moo zoo thiab qhov tseeb ntawd no na. Vajtswv rau txim rau txhua tus uas mus tshaj tawm txoj moo zoo es nws tsis kam txais yuav, thiab cov neeg uas nws twb los ntseeg Tswv Yexus ua kev cai raus dej los nws tsis kam tso nws tej kev txhaum tseg, nws ua neeg tsis hloov, nws pheej zoo niag neeg uas tuag lawm xwb, cov no yuav raug los poob txiav txim tag nrho no na. Amen. Ces peb thov Tswv xaus muaj tsi los peb mam sib tham peb koom siab ua ke. Hallelujah, Tswv Yexus, koj foom koob hmoov koj txoj lus no kom tiav rau txhua tus uas tau hnov Vajtswv. Es cov twb los ua kev cai raus dej ntseeg koj tsis tso lawv tej kev txhaum, lawv yeej zoo li cov niag dev thiab cov niag npua, los thov koj zam txim rau lawv, koj qhia lawv lub siab kom lawv to taub thaum lawv hnov qhov no, lawv tso lawv tej kev txhaum tseg, lawv los txais yuav koj qhov tseeb es koj zam txim kom lawv muaj feem dim. Lossis peb muaj cov Hmoob uas tsis tau los hnov txoj moo zoo, lawv tsis tau paub, lawv tsis tau los ntseeg koj, es yog lawv los mloog los kom koj tus Ntsuj Plig hauj lwm lawv lub siab, lawv los cuag koj kom lawv thiaj dim tau ib yam nkaus. Es thaum nyob rau lub rooj txiav txim txhua tus ntawd thiaj tsis raug poob rau dab txij nyoog lub xij tes. Es ua tsaug koj, koj foom koob hmoov koj txoj lus no kom tiav koj tau koob meej, thiab kom mus cawm tau peb haiv neeg Hmoob coob leej ntau tus los nyob ze koj, tso tej kev txhaum tseg los cuag koj, los ntseeg koj kom lawv muaj feem dim los rau koj lub ntuj ceeb tsheej los hauv Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen.